Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, hnub no kuv kuj zoo siab kawg nkaus na, kuv coj peb los mus saib ib co nyiaj nyob rau hauv no hais tias kuv khwv los tawm ntawm dab tsi no na yom, es kuv qhia rau peb nyob pw kov xov tooj xwb yom, tsis tas mus tiv tshav tiv nag li na. Yog nej leej twg nyiam ua ces hu rau kuv yom, ua ntej tshaj plaws kuv coj peb mus saib cov nyiaj ntawd tso yom. Nyuam qhuav pib thaum lub 3 hlis los xwb na, lub 3 hlis los xwb. Peb mus saib ua ntej tshaj plaws yog qhov uas lub 9 hlis na, lub 9 hlis seb kuv rho nyiaj tag npaum li cas, tau nyiaj tau npaum li cas nyiaj na yom. Coj peb mus saib na. Na yom, qhov no ces yog hnub xiab 7 lub 9 hlis 2023 ces kuv rho tag 54 933 txhiab na. Ces lub 10 hli no ces kuv tsis tau rho, kuv rho tag 10 triệu xwb yom. Kuv rho tag 10 triệu xwb na, yog li ntawd ces peb mus saib yom, peb mus saib uas lub hli no na, peb mus saib lub hli no na yom. Kuv rho tag 10 triệu xwb es peb mus saib qhov tias tsis tau rho seb tag npaum li cas. Qhov kuv rho ces yog nyob rau thaum hnub xiab 5 lub 10 hli ces rho tag 8 484 txhiab na yom. Ces zaum no tshuav qhov tsis tau rho no ces peb ho los saib rau saum no thiab na yom. Qhov no ces nej pom, nej twb pom ntawm no na yom, qhov no ne, ntawm qhov 10 570 txhiab no ces nws yog qhov nyiaj uas lawv tsis tau txais kuv li khoom na yom. Thaum lawv txais tag lawm ces yuav tau npaum li no. Ces peb ho mus saib rau qhov hais tias ntawm lawv twb txais khoom tag lawm thiab ne nws ho tau li cas thiab yom. Nyob rau ntawm no ne yom, lub hli no ne yom, peb mus saib. Ces qhov uas lawv twb txais khoom tag es kuv rho nyiaj thaum twg tau thaum ntawd no ces nws twb yog 24 471 txhiab lawm thiab yom. Muab hais los ces kuv twb tau li hais tias 40 triệu ntau lawm thiab na lub hli no na yom. Ces nyuam qhuav pib thaum lub 3 hlis los xwb na. Yog li ntawd kuv ho los mus tham rau peb hais tias kuv ua dab tsi es ho tau cov nyiaj no thiab yom. Nej xav saib ces kuv coj peb mus saib cov neeg uas yuav khoom no los yeej laib na yom. No cov no na yom, cov neeg yuav khoom, số điện thoại los yeej muaj nyob rau ntawm no huv si yom. Nej hais tias tej zaum cov tshuaj no dag noj dag haus xwb no los nej hu mus nrog cov tib neeg no tham los laib na. Hais tias lawv siv puas zoo los laib na yom. Cov no ces cov lawv twb txais khoom, cov lawv txais khoom tag lawm na yom, ces lawv twb muab nyiaj rau kuv lawm xwb. No ntau tiag tiag li na yom, tsis yog tsawg na yom, ntau tiag tiag li. Yog li ntawd ces tam sim no ces kuv ho los mus tham txog hais tias kuv muag tshuaj dab tsi ho yuav tau nyiaj npaum li no es nyuam qhuav ua thaum lub 3 hlis los xwb twb ho tau li no thiab no na yom. Yog li ntawd kuv los mus tso duab rau peb saib hais tias peb ua cov tshuaj twg no na yom, kuv los mus tso duab rau peb saib. Yog nej leej twg xav ua laj luam nyob rau sab online, ces nej yuav tau kawm kev kawm hais txog kov Facebook thiab los mus tham lus los yog hais tias los mus ua, tsis hais los mus kov Facebook yuav los mus taab li cas tham li cas yuav los mus laij li cas na yom. Thib ib ces kuv yog kuv cov tshuaj no, cov no yog ib co tshuaj kho mob kis li vas chua leeg laim nqaij los mus ntawm kev nkauj kev nraug na. Cov no na siv zoo heev, kuv twb muab tau 4 lub xyoo no lawm na yom, ces ok heev. Tsis hais Nplog teb sab Amelikas teb los kuv yeej xa mus thiab. Tsuas ntxiv no ces yog niam laus Hli Thoj nyob rau sab Nplog teb ua plaub tug tshuaj xws li hais tias cov tshuaj kho zoo mob duav lauj, cov tshuaj kho zoo mob tsev tub los yog hais tias poob qis txob khaum muaj pob ua paug coj khaub ncaws dawb loj lauj, poob qis xiab lub chaw mos na yom. Thiab cov tshuaj zoo mob duav sav duav no ces yog ib co uas zoo tshaj plaws li na yom, niaj hnub xa xwb, tsis hais tias qhov tsis tau xa ces tsis hais li na yom. Ces tshuaj mas tsis txaus xa li na yom. Ob hnub no ces kuv tsis muaj tshuaj xa rau qhua li lawm. Kuv cov qhua ces lawv hais ces lam aws aws kuv lam aws aws rau lawv xwb nyob, kuv tsis muaj tshuaj xa na, tshuaj tag lawm ces tshuaj los tsis tau txog na, siab mas dhia tig toog xwb, nyob tsis taus li os. Yog hais tias nej leej twg muaj siab los yog xav ua tiag tiag, hais txog txoj kev yuav los kawm ua online kov Facebook, yuav los mus taab li cas, yuav los mus chạy quảng cáo, yuav los mus ua YouTube, Facebook tau nyiaj ua li phab twg, nej noog rau kuv, kuv mam li qhia rau nej los laib yom. Kuv tsis paub tab sis kuv qhia li qhov kuv txawj xwb, yog kom kuv txawj txawj ces kuv tsis txawj yom. Tsis yog kuv qhia, kuv tus niam tsev qhia rau nej xwb yom. Kuv tsis keej npaum kuv tus niam tsev yom, tab sis muaj qee yam ces tej yam nyuaj nyuaj ces kuv thiaj li qhia nej xwb, ho yog tias los mus laij los mus ua cas tej ntawd xwb ces kuv tus niam tsev xwb ces yeej laib no yom. Ces kuv niaj hnub xa khoom, tsis hais uas hnub twg li yom, yeej muaj khoom xa tag nrho li na. Yog nej leej twg xav ua ces hu rau kuv los laib los yog hais tias sau ntawv ncaj qha rau kuv lub Facebook no los laib na yom. Tej hnub ces nws tau npaum li no, nws yeej tau ntau thiab yom, tsis yog hais tias tau tsawg thiab yom. Tej hnub ces koj yeej tau hais tias 7-8 triệu ntawd, tej thaum ces yeej li 4-5 triệu koj thiab ces nws yeej ok heev thiab. Cov tshuaj no na kuv muag niam laus Hli Thoj cov tshuaj no yom. Nej leej twg xav tau tshuaj mob duav, tshuaj zoo mob duav sav duav, tsis hais mob ntev mob luv los yeej zoo na yom, mob ib ce thaum nej pw txog ib tag hmo los mob mob li no yom, yeej ok thiab. Ho cov tshuaj kho zoo mob tsev tub poob qis txob khaum muaj pob ua paug cov no siv zoo heev na, tsis dag li no yom, thaum nej tau siv los nej yeej yuav tsum ntseeg xwb, ces zoo heev tshaj plaws li. Ces cov nyiaj pas tas uas kuv muab rau peb saib saib ntawd na yog kuv tau los ntawm cov tshuaj niam laus Hli Thoj cov tshuaj no nkaus nkaus xwb yom. Yog nej leej twg xav ua laj luam nrog kuv nyob rau sab Nyab Laj teb no los hu rau kuv na. Kuv txaus siab tos txais nej tsis hais txhua txhua tug yom, tsuas yog nej ua tau laj luam zoo los yog tias nej nyiam ua thiab nej nyiam kawm Facebook xwb ces kuv yuav qhia rau nej tag nrho thiab yom. Yeej khwv kawg na yom. Hais txog online ces txhua txhua lub sij hawm koj tsis tau so li tab sis yog koj tsis tau tiv tshav tiv nag thiab koj ho tau nyiaj me ntsis yoom xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li muab coj los tshaj tawm seb nej ho puas muaj leej twg nyiam ua xwb, yog nyiam no los koom kuv tau thiab yom. Ces ua no ces yog kuv cov tshuaj kho mob kis li vas kuv niaj hnub mus khawb yom. Kuv mus xa rau sab Amelikas teb thiab sab Nplog teb na, tsis hais xa nyob teb chaws twg los kuv yeej xa laib tag nrho li, xa ntau kawg nkaus yom, tsheej hnab tsaj xwb. Ces kuv los tham me ntsis li no xwb, yog nej leej twg xav ua tiag no los hu rau kuv na yom, hu rau kuv peb mam li uas sib tham thiab mam li nej leej twg nyiam ua ces rub kuv li duab los yog hauv kuv lub fev coj mus tso tau na yom. Kuv li duab los kuv video los muaj ntau ntau nyob rau hauv yom. Thaum muaj neeg yuav lawm nej mam li tuaj rub tshuaj, kuv tsis hais li na yom. Ho nej tso tom nej lub fev es lawv muaj neeg yuav no los nej yuav los nej yeej tau paj ntsig thiab yom. Kuv xa rau lawv los piv xam hais tias ib pob tshuaj no nws yog raug li hais tias ntawm 350 txhiab dollar ntawd, 350 txhiab nyiaj Nyab Laj na yom. Ces 50 txhiab ces kuv yeej muab rau nej na, kuv yuav 300 txhiab xwb, yog nej nrhiav tau qhua nws zoo li ntawd na yom. Thaum nej muaj qhua lawm nej mam li tuaj rub tshuaj los yeej yog ib qho ok heev thiab tseem ceeb tshaj plaws nej yuav tau los kawm piav txog thiab los tham txog hais tias siv tshuaj, txoj kev siv tshuaj thiab txoj kev tham lus thiab txoj kev los mus kov Facebook live nyob zoo li cas thiaj muaj qhua thiaj yuav muaj neeg yuav nej cov tshuaj no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau nej thiab yom. Ces kuv los tham li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo thiab yog leej twg nyiam tiag no los hu rau kuv na, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj video thiab yom. Ua tsaug ntau ntau yom.